on me. Okay. Nasılsın? Hakkını helal et. Adam gibi adamsın. Allah razı olsun. Mesleğe bırakıp artık. Sana gelmiyor. Bayağı sen kaybı var. Bir işim var. Bir de işlerim var. Üzülüyorum ama ne yapayım? Aynen öyle. Buraya. Allah razı olsun. Çok değerli bir adam. Allah'a emanet olun.
burada? Gel gel. PUBG. Biliyorum ben balık toplarım abi. Başka bir şey karışmam. Nereden gördün ne zaman balık? Şu anda aynı deyip durma. Sanki ben alıyorum balık. Ben mi alıyorum? Murat Yolcu sözlerine gözlerine Sen niye yazdın? Vallahi aksana yıllar. Niye yazdın? Watch out! Selamlar.